Trí, dó, híon, náid, bew. Díolib, seo bhríon rís leis an nuacht as Meiriceá, inniuh an dó lá fichiid mí ar a fór gámhíle sa cúig díog. Farir níl mór an ama agam an nuacht léomhaniuh, tá neomar churudaí le déanamh agam in áit an dhéile. Ach bhainnean príomh fictiúr a New York Times inniuh le Baltimore agus mar atá an bhaile sin ag teacht chuige féin tar éis na chiréibhnaí ag tús thabhraí agus na maratha mí bhean fór. Mariú triúr duine déag slán na scéalaí ó gan bhfuil isciúil ní hé. Lámhachú triúr dhuine déag agus Mariú ceatar I néam deireadh seachtaine bháin mí bhean fór. Dína gorma is mó atá híos le seo leis an bhoréigean. Tugtar foréigean gorm gorm é agus baineann sé le dronganaí sráide den chuide mó. Tá Baltimore de réir an scéal seo bhir. Is bhaile leochaileach é go fóil agus tá sé ag strachailt gíre cneasú ach níl sé sin éasca. Os chlíonn an scéal leis an ormach Dante Hickman an tréadaí gan na haglaisí smó, na haglaisí gorma is mó sa chathair. Agus é ag túirt searmóine feartha go deo ach agus é geada chuise agus labhairt go teasaigh ach stíochna sé sús é le iarratas gróna an lucht éisteachta. Bheabhra sé dóibh go raibh an méire Stephanie Rawlings Blake rééis an cinenne dhéanana gan rís don bhéireacht agus gaí ar a son. Ach in áit gaí thosa an slua ag ligint liúna áis. Tá drochaigteann I gceannas an aghlais waisteach seo le 3 bliana déag an nús agus tá siad rééis $6 billiún a chur isteach gimplés árasán agus anad pobl tresan an bhuacharón aghlais. A bhí leatóchaí nuair thosaigh na chiréibhnaí mí aibreáin agus a chuireadh faoi tine. Ach tá sé ag éirí ón talamh arís agus is deach chomhartha é seo in cancer
tihsrahe nach Huleine in Gonejan. Ach, va dar leis an ormach hicman, va nísmó na airige agus furgin si ag teastáil chun an charich nesú. Bhainnean an chéad scéal uile leis seo bheaganin. Tá ceannarí na bólíní agus ceannarí uile rééis cápéis é híniu ag gachan ar an rialtas dríthe a ré a chuidí níos lú daoine in bhrísún. Effigí pólíneachta orche ina measc. Dar leo tá neomorcha daoine Meiriceá ó bhrísúnú go háirithe chúiseannaí súracha agus go bhfuil sé an nám iad san chomh fad agus is féidir a tharraingt amachas na phríosúil ríis agus síalta a thuairt arás dóibh. Níl mór an le rá agam inniuh ach coppla núna do thuairstíobh faoi scéal robáil Lufthansa in 1968. Tá sig an síl go raibh an mafia bainteach leis, ach chua blianta fada thart gan aine gháil. Nis, céifid blianta 88, 98, 37 bliana na dhé, man bhfuil nuachta ní cheart. 38 bliana na dhé. Tá roinnt daoine bainteach le mafia nuacht á chorrós chóirte sa chás. Tá fearr Benim Vincent a Saro bainteach le ceann na teaghlaigh móra mafia á choir a sríal in Brooklyn sa chás. Híl na gcadaithe go raibh $2 milliún i gceist, ach nuair a chomhraíodh suas an méid a gcuidiú bhí níos mó bhfad os chéan $6 milliún i gceist. Bhí an robáil bobó agus borráthúil a riamh istar a mafia in Nuacht. Níl mór an eile le rá agam faoin scéal seo, agus tá réir sin fágtha mé fómh an lá fómhair seo, agus racha mé I mbun mo chuid daimhre eile inniuh. So Ghaonráit é oribh go léir, agus go dtí chéad uair eile go gúdaí díobh sibh.